Pokolenie młodych, głodnych wilków przejmuje KSW. Gratulacje. Des autres clous KSW a remis dans son équipe. Félicitations. Merci, merci à vous. Dziękuję bardzo. Jak się czuł w tym pojedynku? Jak się czuje po tym pojedynku? Widzę, że ręka chyba jest uszkodzona, nazwijmy to. Ok. Comment t'as senti dans ce combat et après ce combat, il voit que t'as mal à la main. Bah, pour ce combat, bah, je sais pas, mais je me sentais pas bien sur le ring, mais l'important c'est que j'ai gagné. Voilà, j'avais beaucoup de stress par rapport à l'image qu'on m'avait donnée, c'est-à-dire que voilà, j'avais beaucoup de stress. Et premier round, avec le stress, j'ai fait un peu n'importe quoi, mais ça allait. J'ai essayé de contrôler, mais sinon, voilà, l'important c'est que j'ai gagné. Okay. Nie czułem dobrze w tej walki. Stresowałem się przed walką. W pierwszej rundzie robiłem dziwne rzeczy. Nie czułem przez stres robiłem dziwne rzeczy, które nie robiłem nigdy, a najważniejsze, że wygrywałem i tak robiłem dobrą walkę, ale nie czułem dobrze. No ale walka i tak po twojej myśli, świetne obrony przed obaleniami. Czy mógłby trochę opowiedzieć o swoim sztabie trenerskim? Rozmawialiśmy poza kulisami. Wiem, że jednym z jego trenerów jest człowiek, który był mistrzem Francji w zapasach. Ok. Est-ce que tu as bien défendu en lutte? On a vu d'après les coulisses que ton entraîneur, il était un champion de lutte, Hatch. Est-ce que tu peux nous parler de ton team? Bah, ma team, voilà, dans ma team, on bosse tout. On bosse la lutte, le pied-point, on bosse tout. Donc, avec mon entraîneur Hatch, c'est un très bon lutteur. J'ai appris que c'était le meilleur aussi. C'était le plus puissant. Et voilà, il m'a montré son savoir-faire. Et maintenant, je l'exécute sur le ring. Et ça marche. Okay. W moim teamie robimy wszystko. Robimy kickboxing, muay thai, zapasy i parter. Tak, mój trener Acz, on mnie nauczył wszystko. Dla mnie on jest najlepszy zapaśnik w Francji i on jest bardzo silny i bardzo dobry zawodnik i bardzo dobry trener. Wiem też, że jego przyjacielem, chyba tak mogę powiedzieć, jest Mansour Barnawi. Teraz będzie walczył o $1 000 000. Czy może trochę o tym opowiedzieć? No i czy będzie chciał wracać do KSW? Ok, ton ami Mansour Barnawi, il a écouté qu'il va jouer pour $1 million. Oui. Est-ce qu'il pense à revenir à KSW après? Bah, Moussa Badawi, il pense, ouais, je crois qu'il pense à revenir au KSW. Voilà, il aime bien le KSW parce que le KSW, c'est vraiment une grosse organisation, c'est bien fait. Et il aime bien le KSW. Donc, moi, il m'a déjà dit comme quoi il voulait revenir au KSW après, après, après son combat. Tak, rozmawiałem z Mansour Barnawi. On Après ses combats. po tej walki w Fanafsi on mówił, że on chce wracać do KSW, bo to jest bardzo duża organizacja i on bardzo dobrze czuł tutaj i chce wracać tu. No to teraz Saladin, rozumiem, że zostaje na 100% i walczy o pas. Salahdin, tu restes à 100% à KSW et tu joues pour la ceinture. Oui, oui, voilà, j'aime bien. Et j'espère qu'ils vont encore plus m'apporter au KSW. Parce que là, pour l'instant, voilà, je travaille. J'ai un travail, c'est-à-dire que je me lève le matin pour travailler et le soir, je m'entraîne. Je suis pas comme Arthur ou Paul et Zombie, eux, ils vivent que de ça. Alors que moi, j'ai un travail. Voilà, j'aimerais bien vivre de ça, moi aussi. Avoir tout à peu près comme eux. Mam nadzieję, że ja poza MMA ja pracuję. Ja nie jestem tak jak Sowiński czy jak Zombie żyją z MMA. Ja nie mogę żyć z MMA. Mam nadzieję, że KSW dadzą mnie bliżej do nich kasę, żeby też mogę żyć z MMA, bo też jestem profesjonalny, chcę zajmować się tylko MMA. Ciężko jest we Francji pozyskać sponsorów na to, żeby właśnie żyć z MMA, no bo tam MMA niestety jest zakazane, prawda? Est-ce que c'est un problème pour avoir des sponsors en France, car en France, le MMA n'est pas encore légal? Ouais, bah, c'est à cause de ça, voilà, c'est pas légalisé. C'est-à-dire que ça bloque un peu le système du MMA. Donc j'espère un jour que ça va être légalisé et que les sponsors ils vont venir.
Mais tak, pour l'instant, je vis de mon travail et je vis du sport aussi un peu. Pas, mais je peux pas voir sur le long terme. Je peux voir que sur le court terme. Le court terme avec les combats. Tak, że MMA jest legalne we Francji, to zablokuje sponsorów i zablokuje ten cały system w MMA w Francji. On ma nadzieję, żeby teraz on musi pracować, bo nie ma innej wyjścia, nie mogę żyć z MMA, ale to jest na taki krótki okres. Na dłuższy okres to będzie dla niego problem trenować i pracować, ale ma nadzieję, że to się zmieni we Francji i sponsorów inwestują w MMA. I tego mu życzę, dzięki wielkie gratulacje. Il veut ça pour toi, pour que les sponsors en France s'intéressent du MMA et félicitations. Merci pour le message. Et un petit message pour Kylian Mbappé. Voilà. Ok, dziękuję Ci za wywiad i mały taki zdanie dla Mbappé. On pokazywał tak, bo Mbappé robi to samo. Okej, dzięki wielkie. Dziękuję.